Mähkmed Hagis esitleb. Koostöös perekool EE-ga. Oled sa juba enda jaoks valinud välja koha, kuhu sa sünnitama lähed? Ja kas sa oled selle kohaga ka juba eelnevalt tutvunud? Kohe räägime, miks see vajalik on. Britt ootab oma esimest last ning selleks, et sünnitama minnes oleks kindlam tunne, soovib ta enne tähtsalt sündmust tutvuda kohaga, kuhu ta sünnitama läheb. Nii, ma ei tea nüüd, kas sa oled valinud ära sünnitusmaja, kuhu sa lähed, aga täna tutvunud siis pelgulinna sünnitusmajaga. Mida siia kaasa võtta, mis on olemas, milline on kodukord. Lähme uurime. Lähme uurime, jah. Tere! Jaa! Tere! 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 Nii, mulle tulime Britiga siia, et uurida, kuidas pelgulinnas sünnitsus mulle asjad käivad. Väga tore! Et ma võibolla näitan teile kõigepealt, mis meil siin olemas on. Toas, et kui te tulete sünnitustuppa, siis see tuba siis jääbki teie sünnitustoaks, et siia kedagi teist juurde ei panda. Siin te olete oma tita sünni aja ja paar tundi veel peale sünnitust ja siis pärast seda saate siis minna sellesse palatisse, mille te olete valinud. Ja kõik tegevus toimubki siin toas. Siin toas on meil erinevaid abivahendeid sünnituse ajaks. Abivahenditest on olemas näiteks tugiraam, pall, erinevad padjad, hernekott ja järi. Kindlasti tasub neid proovida, et leida enda jaoks see kõige sobivam asend, millest uhu ajal ennast mõnusalt ja mugavalt tunned. Ja veel üks hästi hea abivahend, mis meil on olemas siin, on vann. Ja siin vannis võid sa siis käia tuhusid leevendamas. Ja võid ka sünnitada. Ja see köis. Tarasani köis. See on väga hea köis, et mõned naised tahavad sünnitada kükkasendis. Just sellega. Siis on väga hea hoida just niimoodi sellest köiest kinni. Et ei pea mees hoidma väga siin selles vannis kükkasendis. Saad ise hoida ja see kuidagi... Mehe säästmiseks. Mehe säästmiseks on pigem tita aitamiseks. Et see vann on selline väga hea abivahend. Aga räägime võibolla natuke veel sellest, et mida siis kindlasti naisel peaks kaasas olema. Et kui sa tuled nüüd sünnitusmaja ja kui sul tuhud on juba regulaarsed või on näiteks lootevette puhkemine olnud, kui nüüd ikkagi tead, et on õige aeg tulla sünnitusmaja, siis võtta kindlasti kaasa oma rasedakaart. Ja dokument. Ja dokument. Isikut tõendav dokument ja rasedakaart. Need on kõige olulisemad asjad meie jaoks. Ja sinu enda jaoks on nüüd erinevaid asju, et vahetus jalanõud. Kui sa tahad olla sünnitusel oma riietega, võid olla oma riietega. Meie anname ka, meil on siin näiteks öösärk ja hommikumantel, et võid panna meie riided selga, et sünnituse ajal riided kipuvad ikkagi mustaks minema. Välja arvatud, kui sa vanni sünnitad. Ja siis muidugi oma hügieenitarbed. Kui sa oled pärast sünnitusjärgses toas, siis seal me käterätikud anname. Aga suur saunalina võiks endal olla. Hommikumantel, kui sa soovid. Sellised oma asjad tekitavad mõnusama tunde. Siis midagi näksimist. Veepudel oleks hea. Vett saab meie käest sealt emaemandate postist. Kui soovid tita sündi jäädvustada, on hea mõte fotoaparaat kaasa võtta. Nende jaoks, kes soovivad sünnitusajal muusikat, on olemas raadio ja siidimängija. Sünnitusjärgseks ajaks varuge võimalikult hästi imavad ning hingavad sidemed, sünnitusjärgsed aluspüksid ja imetamisrinnahoidja. Võid kaasa võtta ka mõne raamatu, mida rahulikel hetkedel lugeda. Ja beebi jaoks on meil ka siis erinevad vahendid olemas. On riided. Et kumb sul endal tulemas on poiss või tüdruk? Tüdruk. Siis on sinu beebi jaoks on roosad riided. Mütsike sobib meil mõlemale. Ja nabakummiga siis saame selle nabakorda teha. Mähkmed on meie poolt olemas. Ja emale on esimeseks päevaks on ka sidemed olemas.
et aga noh, ikkagi parem, kui on endal no, kohe olemas. Külastajad on meie maja oodatud tööpäevadel siis kella 2-st kella 7-ni, nädalavahetusel 12-st 7-ni, et enne seda aega siis toimuvad lihtsalt meie ämaomandate ja lastearstide ja lasteõdede visiidid ja siis me saame need tööasjad ära teha ja siis te saate juba mõnusalt oma külalisi võõrustada ja beebit näidata. Peale sünnitust on valida kolme erineva toa vahel. Üldpalat, kus on 2-3 naist, on tasuta ning isad saavad juures olla külastusajal. Lisaks on olemas tasulised sünnitusjärgsed toad. Ema ja lapsetuba on privaatne tuba, kus isa saab päevasel ajal samuti pere juures olla, kui tööseks läheb koju. Ja kolmandaks on peretuba, kus pere saab koos olla ööpäeva ringselt ning ka isad saavad haigla poolt süüa. Enamikes tubades on olemas privaatne dusš ja WC. Aga kaua üldse tavaliselt haiglis ollakse peale sünnitust? See on hästi erinev. Et kui naine on varem sünnitanud, tita ja naisega on korras kõik, siis ta võib järgmisel päeval koju minna. Me ikkagi soovitame naistel olla vähemalt ühe öö sees. Aga kui on esimene tita nagu sinul on tulemas, siis ehk oled kaks ööd. Me näeme, et sa saad ilusti toitmisega hakkama, et sul on endal hea olla ja et tita tunneb ennast hästi. Et paar päeva. Kuidas sul meeldis see haigla tutvustus? Et oli kasulik? See rahustav, rahustav ja, rohkem. Just. Seekord käisime Pelgulinna sünnitusmajas. On ju peale tutvumist julgem tunne. Järgmine kord aga läheme juba Ida-Tallinna keskhaigla naistekliiniku sünnitusmajja. Esimene puudutus, esimene naeratus, esimene kohtumine. Läheb aega, enne kui te päriselt tuttavaks saate. Kel vajab ta kõige enam just sind. Armastav ja hell, kindel ja soe. Esimesed 100 päeva selles maailmas hagis Newborni abiga, et tal ja sul algas kõik armastusest.